Haimena je tingchua ma i, i Awang Riam ne namai, peikeu zie 18 tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei nsa, Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kakge kakeleube patbe lam gene exam ze kaidau lakbe ziegene Manipur Union Public Service Commission, UPSC me ne henai kum tingkum kum 2023 Civil Service Prelim exam kai ramme leine ze penui gu exam centre ze helei dau dui lei ze rang gai de lei. Zai UPSC me ne sa ze Civil Services Prelim exam henai kum tingkum kum 2023 gu kai rabe ze wang dai rabe kepeikeu hezie 28 mai ge kaichu gu de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene UPSC me ne sa ze nangnui gu register number, phone number ge ze IVRS message lang wang gu lei ze kacheu lei. Zai chigene nangnui ndaigene exam kai ra hangge kaning mei kacheube exam centre city ze helei dau dui lei ze kacheu de lei. Zai aige UPSC Prelim me ne nangnui hangge exam city centre ze helei ra hangge city ramme pei gaibe ze railangbe ge Mizoram Aizawl, zaine paknabe ge Nagaland Kohima, pakechumbe ge Meghalaya Shillong, pamedaibe ge Assam Dispur, pamengeube ge Assam Jorhat, paserukbe ge West Bengal Kolkata, zaine pasnabe ge Delhi lei ze kacheu lei. Zai UPSC me ne sa ze nangnui gu exam city centre helei ra hangge ze UPSC gu office taki ge du wangchang dui, zaine district administration me dage du helak dau dui zai State of Manipur me da du helak dau dui lei ze kacheu de lei. Zaine nangnui helak ra hangge chuna screen ge phone number ngau ze bambe ge helak dau dui lei ze kacheu de lei. Zai ai Civil Services Prelim exam kai ra hangge nangnui gu city centre helei ra hangge ze tettibe kepeikeu hezie 17 tingkum 2023 gene nchunai kepeikeu hezie 19 tingkum 2023 lungge runne lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland Board of School Education, NBSE ne sa ze Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 HSLC class 10 benai HSSLC class 12 gu exam kai lube result liapat dai rabe ze wang dai rabe kepeikeu hezie 24 tingkum 2023 tingna nding hi ge lia gu lei ze kacheu lei. Zai leisiname student chang ze bamme henai kum ge exam kaime leine pe mai chang dezaine nangnui gu result liapat rabe bam ze website nbsenl.edu.in benai INDIARESULTS, indiaresults.com ge lia gu lei ze kacheu lei. Zai HSLC benai HSSLC class 10 benai class 12 gu exam kai lube result lia lube chang dezaine boardme ne documents teleu zun lube ze Centre Superintendent lime ze kepeikeu hezie 29 benai kepeikeu hezie 30 lungge pei gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chigene Centre Superintendentme ne wang ze chi documents result teleu zun lube ze collect penui ne ha ndui lu ze leisiname ze penui penui gu school centre gene pei gai ra lei ze kacheu de lei. Zai ai documents collect tew ra hangge, zai ha ra hangge ze Centre Superintendentme runne wang ra lei ze kacheu de lei. Leisiname ne wang ra hangge lun mak gu lei ze sa lei. Zai Assam ge Assam Policeme ne pesie hingde kachibe lia gai daibe chai sui ze henai kum tingkum kum 2023 keru keu lungge ze chaugume Assam Police tewme leine penui pumsak ime zai penui dum dime ramme penui pum ze tew ncheikeu ze penui gu weight ze tew nchamkeu lei mak lei zai na penui je sau ntak de ra hangge retirement pei gai nu lei ze kacheu lei. Zai mansa pau gabe chai sui ze Assam Policeme ramme penui dum dime je penui dum tew ncheikeu ra hangge zai penui gu weight penui pum keritbe ze tew nchakeu ra hangge pehî pei gai lube chang dezaine Assam Policeme ne ai fitness survey ze pi wang dai gu lei ze kacheu de lei. Penui pumsak dibe ramme zai penui dum tew ncheikeu ni mei tew ncheikeu mak mei kacheube ramme. Zai chi pi wangbe gene penui dum dime ramme penui pum keritbe ramme tew nchakeu mak zai penui dum dibe ramme ze tew ncheikeu mak ze laleu lei dizai na penui tabam gene voluntary retirement sau ntak de ra hangge pei gai nu de lei ze kacheu lei. Zai Assam Police DGP Gyanendra Pratap Singh ne sa ze ai Assam Policeme ne penui suisui ne aipau hingde ze kaibe mak lei ze kacheu de lei kagene Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma kang gene tekeu ze Assam Police Headquarter gene aize kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai ai Assam Police sipaime ne Body Mass Index, BMI hingde kai gaibe ze Assam Police sipaime leine dage benai IPS zai APS officerme zai DEF, BN organization me leine dage lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Dimapur hechaiki ge Dimapur Municipal Council, DMCme ne nruizi broiler pemi ze tew nsinkeu nibe ziegene nruizi zuame Poultry Union Dimapur, PUDme ne tattibe kepeikeu hezie 17 tingkum 2023 gene seu ze Nagaland Dimapur hechaiki ge nruizi zua ra hangge lunta di de lei, namto di de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Dimapur hechaiki ge Dimapur Municipal Council, DMCme ne nrui broiler pemi ze tew nsinkeu nibe ziegene Poultry Union Dimapur, PUDme ne ai DMCme je penui lung lak ze nggi ze protest du tew de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Dimapur hechaiki ge ai poultry meat broiler nruizi leine ze Dimapur Municipal Council, DMCme ne tew nsinkeu ze pemi kamkeu gaibe ze dress tew makbe nruipui keringbe KG ge 160 ne zua ra hangge kamkeu gai lei ze acheu, zaine dressing tew zun lube, nruipui pe geu pai zun lube, zai dim zun lube ze KG ge 250 ne zua ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai PUDme ne sa ze Assam ge nsang du nruipui keringbe nruipui pe geu pai makbe KG ge 180 zai 190 gene zua lamui. Zaine nruipui pe geu pai zun zai dim zun lube nsangne du 300 KG ge zua ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene DMCme ne Dimapur hechaiki ge nruizi zua ra hangge kamkeu gaibe lui lei dizai na Dimapur ge nruizi zua ma hangge hekum sang gu de lei ze kacheu de lei. Zai mi hang i ma zai nra ra gumbe ge anui reheu tew kansuibe paracetamol ge P-500 raupeu ze paracetamol reheu chize lutew ta lau ze kacheu de lei. Doctor ne rang lei ze ai P-500 paracetamol ge ze virus herarit Machupo virus kacheube hai gai kau lei ze kacheu lei. Zai ai Machupo virus kacheube ze kedeirei ge ziemmename hangge sialangbe herarit lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene P-500 raube paracetamol ge reheu chize lutew ta lau ze kacheu lei. Zai Congress leader Acharya Pramod ne sa ze Congress ge pesuitew ze bambe pui Priyanka Gandhi ne opposition party lam gene candidate chang ze wang dai rabe tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge Prime Minister tabam hangge kahelitbe ge helit gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene, zaine Kangpokpi District ge National Highway 2 garimpui ki kedibe tribal hezatme ne tewnam ze block tewbeibe ziegene Manipur State Government ne hezie 5 ne hangge internet data service ze luto ndo gai kakdaibe lam gene All Manipur Working Journalist Unionme ne penui gu media house ge ze internet service ze lat kai ra hangge kiam gai de lei ze kacheu lei state governmentme ze. Zai North Italy kedei Emilia Romagna region kacheube bam ge nzenai kepeikeu zie 17 tingkum 2023 summai ge tingrui nchi sang ze rui ze hedui nai ze desei lobe gene mina hang desetme penui keringbe ga gai di de lei ze kacheu lei. Zaine Al Jazeera ne sa ze North Italy Emilia Romagna region kacheube bam ge tingrui nchi sang ze rui ze hedui nai beibe ziegene mina chang changme za chuna nri pat kai ne lei, zai chige hedui nai ze desei lobe gene ziemmena mina hai hai meki bambe ze du tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Aigene namai kepeikeu zie 18 tingkum 2023 bamai tingchua kedeirei nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.